tere tulemast Alutagusele, täpsemalt Kuremäele. Oleme valmis saanud siin uue raja Alutaguse vallas. Nagu te meie eelmist videot Bazooka versus tankid vaatasite, siis oli seal üks tank nimega Marks, kelle nagu mänguoskused jäid natuke soovida. Ja kuna ta elab Kuremäel, siis me mõtlesime, et ehitame talle raja. Lõpuks lasime tal muidugi endal kõik ära teha ja disainida ja kõik mets välja vedada ja kõik, mida oli vaja teha. Tiialad, kõik mees tegi üksi ära, et saaks siis nii-öelda harjutada ja võib-olla kunagi Bazookale vastu saada. Aga praegu kutsukski stuudiosse ruttu raja disaineri, kõike teinud mehe. Marks, tule siia! No nii, tere Marks! Tere! Meil on jälle väga hea korona mikker, et nagu te näete, et siuke ekstra kujundusega seekord. Räägi Marks siis, kuidas see rada sündis? Rada sündis, algselt mõtlesin, et teen uurimustöö discgolfi kohta. Ja siis selle käigus tuli mõte, et selle sisse panna ka raja disainimine. Ja siis õpteja, kes aitas mind seda teha, et tuli mõte, et ma teeks ise raja. Ja siis niimoodi tuligi mõte, et korrema raja teha. Selge, väga hea. Mis sa siis, kuidas sa seda rada iseloomustaksid, et mida sa siin, mis elemente oled kasutanud ja kus sa neile selle varustuse said kõik ja räägi natuke sellest poolest ka siis meile. Varustuse sain muidugi Alutaguselt. See rada õpetab väga hästi tanket mängima. Täpsemalt tanke haisrit ja sirged viskad. Aga samuti on ka eeskäi viskaid, mida kõigil mängijat ei ole, mis tuleb kasuks. Selge. Ehk siis disaineri arust väga mitmekülgne rada. Täna tuleb meil siis uus challenge. Ma sellepärast ilmselt meid vaatate hetkel. Challenge nimi on siis innustatult strip pokerist. On meil täna disc golfi strip. Nii öelda, meil on kaks mängumeest, kes olid meil nõus peale nädalate pikkust veenmist, et siis kaasa teha. Meil on Andrus, tank Andrus ja siis on meil Jüri. Jüri veel tanki diviisi ei kuulu. Jürile mõtleme veel selle ürituse käigus, mis masina klassist on. Ja Marks, kiire ennustus, mis sa arvad, kuidas täna läheb? Enda arvus, ma arvan, et Andrus võidab, aga raututab tasavägine. No eks ikka tankid peavad kokku hoidma, et kuidas muidu. Aga äkki siis kutsuks studiosse nüüd Andruse, tanka Andrus. Vaatasin nüüd täpsemalt järgi, eelmine kord puterdasin. 2016-14 mai oli see kuupäev, kui Andrus võttis oma PDK esimese võidu harrastajate karikasarja etapil Alutagusel. Ja nüüd on ta ühe korra vahepeal jälle mängimas käinud, aga nüüd esimest korda Kuremäel. Just nii, esimest korda. Vaatame üle, mis Marks on siin teinud. Et siia maani ühe ringi tegin ära praegu. Peaaegu sellised jump put rajad, 30 plus meetrid. Üks rada oli 100, mis ta oli? 130. Mingi mängumeeste rada ka siia vahele. Jah, Marks rääkis mingist tagaga haiseritest ja sirgetest lisetest, sa räägid jump putidest, et no ei tea, eks me siis näeme, kuidas seal täpselt on. Räägi sellest challenge'ist, mis sina sellest arvad? Strip challenge, jah. Ütleme nii, et ma panin ikkagi soojalt riidesse, et ma mõtlesin, et täna on selline päike paistab ja on soojam, et saab nagu vähem riidit panna, aga saaksime ise ka mõtlema, et äkki hakkan puterdama võtta täna ja siis oma riidet sellest ära võttes panin. Panin natukene soojamalt, aga mõte ise, ma arvan, et päris, ma ei tea, kes sellised asja on tehtud nagu varem. Minu arust ei ole, et sellike äge mõte Margiti poolt jälle. Ma kuulsin, et oli paar sampusu klasi sisse võtnud, kui see mõte vähe tuli, aga las see jääb on ju. Mis sa vastasele soovid? Ikka kindlad kätt ja edu.
Reeglid on selged. Mul või tal? Ikka sul praegu. Sa mõtled disc golf või strip challenge? Strip challenge reeglid. No, ma arvan, et saame hakkama. Eks sa siis aitad meid, kui ma sellest ära võtta? Eks reeglid selguvad mängu käigus on ju. Et... aga aitäh, Andrus! Kutsume Jüri ka siia. Jüri äkki võibolla on ise endale juba mingi masinaklassi välja mõelnud. Tere, Jüri! Tere! Oled ka siin Kuremel, ma ei tea, üks-kaks ringi teinud, et kuidas tundub rada? Suhteliselt tehniline rada, aga ma arvan, et saab hakkama. Eks need jump putid olegi tehnilised. Mis sa Andrusele soovid? Edu! Ja kas sinul on reeglid selged? Jah, ikka. Selge. Ma siis hakkan reeglitest nüüd rääkima ka natuke alles. Reeglid on siis sellised, et see, kes kaotab ühe korvi, peab võtma ühe riide esime seljast ära. Mängime kaks ringi. Vaatame, täna natuke, mis siin on, 3 graadi sooja, et väga sooja ei ole. Loodame, et mehed igistavad enne, et neil külmi hakka, kui riided peavad sellest ära võtma. Ja... loodame, et tuleb põnev. Nii. Hakkame siis pihta strip challenge'iga. Praegu mehed flipavad ketast. Ja kes alustab? Andrus. Tank Andrus läheb esimesena. Bulldozer Jüri läheb teisena siis. Nii, rada on siis 48 meetrit, par 3. Kerge siuke haiser, natuke läks liiga vasakule, on umbes seal 7,5 meetri peal. Ja Jüri läheb ees käega peale, läks natuke liiga palju ketas üle vasakule. Tundub, et mõlemad on seal 7-8 meetri peal korvist. Andruse ketas on ikkagi läbi metsa läinud, on ütleme üle 10. Marks on 10 või? On 10. Ja see läheb suure kaarega mööda. Võib panna rohkem lähenemise alla kirja. Jüri. Ai, Jüril oli hea võimalus ju Andruselt riided seljast ära koorida, aga ei tahtnud veel, et esimesel rajal ma arvan, et ei juhtu midagi, ainult Margit jääb põõsasse kinni. Ja lihtsad kolmed, kui Jüri sealt ka ära putib, vaatame. Ja korvid on suurepärased, number 2, 35 meetrit. Taga 4 meetri peal on kohe hasard, ala hakkab, asfaltplats. Andrus paneb oma roosa Aviar 3 lühikeseks vist natukene ja põõsastesse kinni. Nii, Jüri võimalus nüüd jälle. Jüri läheb ees käega. Tundub huvitav valik ja see on väga halb nüüd. Tundub, et Jüri peab väga hea nüüd lähenemise tegema, proovima sisse saada, sest tegelikult Andrus on ikkagi üpris lähedal. Kuidas siis on, Andrus, kas näpuotsad igistavad ka või? On närv on sees ikkagi, ei taha riidida ära anda. Täna on päris siuke külm ilm, on ju. On, tuul ka puhub, et näpuotsad hakkavad külmetama, kui peab kindlad pohutama. Ai, see läks nüüd Jüril hasard eeriasse veel. Tundub, et siin mingi riide ese läheb küll seljast ära. Ja Andrus siis putib kahte nüüd. Siit on hea võimalus Jürilt midagi seljast ära võtta. Ja Andrusel 2. Jüri ei peagi korvi lõpuni mängima. Jüri peab eemaldama mingi riide ese, aga riide esemed me eemaldame järgmise tiiala peal. Oleme kolmandal rajal. Andrus võttis siis teiselt rajalt kahe viskega Jürilt ühe riideeseme ära. Jüri, esimese riideeseme saad ise ära valida, mis me sult sellest ära võtame. Mis selleks on? Kindad. Nii, Jüri võtab ühe kinda ära. Kuma kinda võtad? Nii, Jüri paneb kinda ära. See on siuke soojendusmäng. Et seda kinnast enam kasutada ei tohi.
Nii, Andrus alustab, kolmas rada. Siuke 45 meetrit. On vaja puude vahelt läbi saada ja peaaegu korvi. Andrus, sa oled vahepeal harjutamas käinud? Ma olen kõvasti harjutanud salaja, nii et keegi ei tea. Eks oli natuke vist piinlik see eelmine kord, see Alberti ka niimoodi jäite alla või? Ma ei tea, millest sa räägid täpselt. Ma ei ole Albertile veel alla jäänud. No, tankidiviisis ikka purustati seal pasuka poolt. Et oleks ma üksi mänginud, siis ma oleks kindlasti Albertiga seal suht tasaviselt mänginud, aga noh, meil olid ju Alle Marko ja üks teine mängumees, keda me siin nimetama ei hakka praegu, et noh, nende pealt ikka kärises kõvasti. No selge, nii, ja Jüril on jälle siin, siike 10 meetrine putt tundub. Ja pani ära, issand, milline putt! See vasak kant tõusis nii kraatsiliselt üles veel. Nii, aga kas nüüd on, kas hirmuga kohe Jüri putid niimoodi ära, et ei taha rohkem riidesemeid ära anda või? Kindlasti enam ei tahaks. No nii, Andrusel on siuke põõsaste vahelt natukene, võta oma ketas Jüri välja. Natukene võib olla siuke häiriv, kergelt tuul on eest vasakult paremale Andruse poolt vaadatuna. Ja Andrus ei taha ka riietest lahti öelda. Kolmandal rajal ei seis jälle viiki. Ja neljas rada, 54 meetrit, keerab vasakule, aga seal on päris palju siukseid kaitsvaid puid. Et vaatame, kuidas mehed siin asjale lähenevad. Andrus lähenes väga laia joonega, aga nii ei saa, jäi umbes 20 meetri peale, ma arvan, võib olla isegi 25. Jüri läheb jälle eeskäega. Mingi roosa ala stabiilne, liiga kõrgelt, aga seal saab võib olla mingi vaate saab, lähme vaatame. Nii, Andrusel on päris pikk putt jäänud siin. Ja see oli hea proov. Väga hea proov Andruse poolt. Prooviks ta jäi, aga kas Jüril on nüüd väga hea võimalus siin Andruselt ka midagi seljast ära võtta. Vaatame, kus ta tahab. Võib-olla lihtsalt teeb lihtsa lähenemise. Vähemalt endale jäävad riided selga. No. Ikka mööda. Hetkel me siis oleme siuksel alal, mis on, kui Eesti klassikat siteerida, siis me oleme kloostri taga metsas. Seal, kus Siim ennast peitis. Tervitused Siim Isupile ja teistele Siimudele, kes disc golfi mängivad. Oba. Stripparid on näost küll päris tõsiseks läinud, et siin mingit nalja ei tehta, omavahel isegi ei suhelda mitte. Tõsine mäng. Tõsine mäng, nagu Jüri ütleb. Nii, läheme rajale 5 ja vaatame, mis seal saama hakkab. Nii, rada 5. 56 meetrit mäest alla, hästi kitsas tunnel, lõpus läheb laiemaks. Ees on kaks sukest mändi, mis kaitsevad natuke korvi. Ja siin võib hakata juhtuma. Andrus oma aviar kolmega läheb, no, sai ütleme peaaegu poole maa peale. Kolme päästab sealt ära. Mida teeb Jüri? Jüri... Saab natuke varem puu, aga põrkab. Kas ta sai sealt välja, nüüd ei tea. On minna siit veel 27 meetrit. Marks on näed siin võsa vedamata jätnud. Ega kõike oksi ka ei jõuada ära vedada üksi siin.
Nii, jump put. Jump put on väga hästi korvi lähedal. Tandrus on tõesti siin, kui viimast videot vaadata, siis on ikka arenend, et eelmine kord nad viskasid 5 meetri peale puusse. Täna on juba nagu mängumehe moodi, et aga võibolla on ka hirm nii suur, et peab palja peppuga ringi hakkama jooksma, et tuleb mängida, nagu öeldakse. Jüri on vist küll natuke kehvas kohas. Ai, sealt ei mahtunud läbi. Siin võib minna põnevaks. Andrusel on juba sellises alakaval nägu peas, et siin saab äkki Jürilt jälle midagi. See kord saab Andrus natuke valida, mida ta võtab. Jüri peab andma 3 asja, mida ta on nõus võtma. Ja see läheb mööda. Jüri ütleb 3 asja, mille seest siis Andrus valib, mis me Jürilt ära võtame. Sest ilmselgelt Andrus putib selle ära. Mängureeglid ütlevad nii, et Jüri peab mängima. Äkki Andrus eksib veel, ei tea, peab proovima ära panna. Ai, see läks ka mööda. Nüüd võib lasta Andrusel mängida. Andrus putib 3 sisse ja järgmise tiiala peal siis eemaldame mingi riide eseme Jüri käest. Jüri seljast, mitte ei pruugi käest olla isegi. Jüri peab siis mõtlema 3 riide eset välja, mida siis Andrus, mille hulgas siis tähendab Andrus valib, mis Jüri seljast ära tuleb. Mis need 3 on? Ma olen vasak kinnas, müts ja pusa. Nii, Andrus. Okei, kinnas, müts ja pusa, jah. Ma arvan, kuna ikkagi natukene külm on veel, siis ma mütsi jätaks talle pähe, muidu, et kõrvad külmavad ära. Aga mõtlaks pusa ära tal, sest äkki siis hakkab keha paremini liikuma, äkki tal takistab pusa praegu vaata. No aga see võibolla jälle tark valik, aga ise tead. Pusa palun, Jüri, eemalda palun pusa. Väike reklaam. Just do nothing. Väga täna võibolla ei sobi isegi. Aha. No võt, nüüd tuleb õige pusa peal mäng alles. Ja siis läheme järgmisele rajale. Järgmine rada on meil nüüd 56 meetrit. Aga see mäest üles mängib nagu 73, ütleks. On siuke eeskäe joon pigem, aga saab ka väga edukalt tagakäega. Kitsas koridor jälle, nagu siin kloostri taga metsas kombeks on. Alustab siis Andrus. Andrus võib-olla juba tulla. Ma liigun eemale. Andrus, kas see on liiga kitsas metsaalune või? Ei ole, see on täpselt paras. Siin sellest parempoolsest äärmisest puust vasakule ja siis peaks ilusti feidima ja korvi alla. Ketaks on Konopist Openi PD2. Tükki ilus metal pleik. Oled ise Konopistes käinud või? Ei ole. Ei ole asja öelda. Ma pean kohalikega madistama veel. No selge. Aga ma ei hakka sind siis viskajal segama. Ja ai, see läks vasakule laialt. Natuke laialt, jah. Järgmisena palume tiialale Jüri. Jüri tuleb oma väga kena kettaga. Ma juba kaugelt näen ära, mis kettaga tegu on. See on Innova Baltic Touri Wright, pakun. On nii? Täpselt nii. Alutaguse Openilt olen sellest võistlusest kuulnud. Ja kerge aiser ja läheb mööda ja uppa, puudutab kette! Kuule, aga siin peaks võibolla välja, ma isegi reegleid veel ei mõelda, et kinnas kukkus. Et kui keegi ikka topsi viskab, siis peaks kohe riided kõik seljast ära võtma. Andrus on jäänud siis 15 meetri peale. Jälle Marksil oksad vedamata. See ei ole kinni, jah. Nii, võtab oma ustava notsu välja. Kas sisse viskama, Jürid on nii lähedal. Jaa, see on vaja sisse visata. Aga see oli hea proov, aga ikkagi mööda. Pead veel harjutama. Kas siis Jüri saab ka lõpuks nagu Andruselt ühe riide esem ära võtta? Ei, vabandust, Andrus valib esimene kord ise.
Nii, Jüri on 6 meetri peal. Karta tal pole midagi. Tuleb ainult ära panna. Et Andruselt riides ära võtta. Jaa, ma ise ei ole nii sahmi täis juba. Andruselt läheb üks riide ise maha. Nii, rada 7, rada 6 oli see, kus Jüri pani esimese viskega vastu siis korvi. Põrkas 6 peale ja sealt putis ära ja Andrus ei saanud kuidagi pöördid. Et Andrus, mis riide ise ära võtad? Vasaku kinda, suhteliselt kasuta asi, et panen käe tasku hoopis. Käsi taskus alati ja. Nii, Jüri saab nüüd alustada. Järgmine rada 7, par 4, 127 meetrit. Kureme pargi ainuke par 4 ja ainuke rada, mis on üle 100 meetri. Jüri läheb eeskäe. Annaiser viskega läbi 2 männi, väga hea sai välja. Sealt natukene võib-olla on keeruline läheneda, kuna ta jäi veel järgmise 2 männi taha. Mida teeb Andrus? Paneb madalaks ja lendab metsa. Tundub, et siin hakkab riideid seljast lendama. Siin on ilmselgelt keegi elanud. On isegi diivani ja telekomahe, et võib-olla peremees. Peremees on kuskil mingil reisil, ei tea. Ja nii, Andrus on ikkagi päris süüa metsa saanud ennast. Kas ta siit suudab midagi teha või ei suuda? Midagi suutis. Ja seal on jälle Marksil oksad vedamata veel jäädnud. Ei põrkanud kuhugi. Taamal on siis näha Kureme jaanitule hunnikut juba siin. Natuke välja veetud okstest oleme teinud. Ja Jüri viskab põlve maha. Jüril oleks praegu, tal on hea võimalus siin hea lähenemisega võtta Andruselt riided vähemaks. Ja Jüri on hoogu läinud. Ütleme nii, et see pusa äravõtmine oli väga hea, tundub. Jüri, mis sa ise kommenteerid? Ma siin on hea reklaam. Alutuga sa Eagle'i klubile, et niimoodi peab viskama. Võtta, ega need kotkad ikka jagavad mängu. Nii, ja siit läheb kõrge eeske aiseriga puupõrkest korvi juurde. Aga kõik trumbid on jälle Jüri käes. Jüri putis päris lähedale. 4 meetri putt. Ja kui ta selle ära paneb, on kolmega sees. Ja Andrus peab nüüd välja mõtlema 3 riideset ja Jüri valib välja, mis ta ära võtab. Rajal siis Jüri sai 3. Mängis Andruse üle. Andrus, palun 3 riide eset siis, mille seast Jüri valib ühe välja, mis su seljast ära läheb. Müts, kinnas ja puff. Jüri, mis sa valid? Tegelikult ei olnud seda, mis ma tahaks, et ära võtaks, aga puff. Selge. Andrus peab puffi ära võtma. Nüüd on kael on vaba. Et saab hakata nüüd võib-olla täpsemalt traivima. Nii, järgmine rada 86 meetrit, par 3. Väike eelis on ees käel, saad laiemalt minna, tagakäega pead suht otse peale minema. Jüri alustab. Palun Jüri tiiala peale. Jüri võtab jälle oma raidi välja. Ja põrutab ketta teele ja ketta sai liiga sirgeks, see läheb pikaks. Jai, see on seal 13-12 meetri peal äkki. Võibolla on natuke lähemal siin. Andrus oli hea võimalus nüüd. Täpse viskega Jürilt midagi seljast ära võtta. Ja Andrus teeb hea drive. Jüril juba püksid värisevad. Jüri on isegi 10 meetri sees. 8,5-9 meetrit. Andrus on seal 4,5 meetri peal.
Jüri jätab madalaks. Võib juba kuuluda küll tankidiviisi, nendele meeldis ka 9 meetri pealt lihtsalt läheneda korvile. Nelja pealt nad olid tavaliselt kindlad. Oi, Andrus jätab kõrgele, aga see korv andestab. Ja Jüri peab midagi jälle samamoodi. Jüri valib 3 riideset välja, Andrus valib 1 välja, mis siis seljast ära läheb. Jüri siis kaotas 8. raja ja peab 3 riideset nüüd jälle Andrusele valikusse andma. Mis need 3 on? Vasak kinnas, puff ja müts. Nagu oleks juba kuulnud, vasak kinnas, puff ja müts. Andrus, mis sa võtad? Ma ei tea, miks ta seda vasakud kinnajast hoiab, aga võtan talt vasaku kinna ära praegu. Nii, kuna täna on külm, siis kinnastest on kõvasti kasu, aga Andrus arvas, see vasak on täitsa mõtetu muidugi. Et ta ikka hoiab seda Jürit praegu. Hoiab Jürit. Nii, Jüri on mõlemast kindlast ilma. Ja see on siis esimese ringi viimane rada. 65 meetrit. Autotee on siis, mängib Oobei jõena. Andrus viskab ketta vasakule. Korviga sama kaugele, see on umbes 5 meetri peal. Sealt on Andrus teada tuntud 50-50% mees. Jüri võtab kaimani. Paneb ees käega otse peale, natuke läheb üle ja kas läheb sisse ei läinud. Aga see on ka väga hea. 4 meetri peal. Nii, Andrus putib. Loodame, et ei saa sisse, aga sai. Oh. Mul läks jälle sassi siin. Erapooletu kohtunik, nagu ma olen alati. Ja Jüri napilt pääses üle selle alumise korvi. Sellega on meil esimene ring läbi praegu. Kui me saame 3000 vaatamist sellele videole, siis avaldame ka teise ringi, mille peale me lähme kohe nüüd.